大阪老朽会、自分たちのチームのメンバーの何人かがそのニューヨークで試合があるからそれに参加するっていう話を聞いて、やっぱ憧れの場所やったんで、年齢も考えて、特に大阪老朽会で同い年の陽平が同い年で、しかも誕生日も一緒で、なんかこうちょっと運命的な仲間やと思ってるんで、なんか2人でこっちでできたらなっていうのもあるし、そういうのもあってやっぱチャレンジしたいなっていうのでニューヨーク行きました。これに行くために部活の合宿とちょうどかぶってたんですよ。自分でどっちがいいか真剣に考えて、やっぱこんな経験できることって今後の人生ないなって思って、部活の方もやっぱ4年間続けてきたんで、しかも今年が4年目なんで行きたかったんですけど、やっぱ自分のために自分のスキルとかはもう身につけて帰りたいと思ったんで、こっち選んで、もう部活の方は引退になりました。このニューヨークの言ったら1週間の中で個人としてもチームとしてもやっぱどうやってみんなが成長できるかっていうのを僕はテーマだと思ってるんで、すごいこうちょっと不安でもあるし楽しみでもあるですね。One, two, three.
負けたのがやっぱ悔しいですね。まずは自分結構オールコートのアグレッシブなプレッシャーディフェンス得意なんですけど、日本人とやってそのオールコートでバチッと止めれるとこがやっぱりフィジカルの部分でコースに入れてるんですけど止めれなかったりとか、あとドライブのやっぱタイミングとかがすごいやっぱ上手くて、そこが今まだ全然フィットできてなくて止めれてないかなっていうのはありますね。アタックに対して躊躇しすぎてたところがあったんで、チームもだし自分ももっとどんどんやっぱアタックしてゴールに向かってトライしていかないといけないなっていうのがありましたね。聞いてたんでトラベリングはなるよっていうのは聞いてて、ただあそこでやっぱそういうのになっちゃうんがちょっとこうマジかっていうのはやっぱあったっすね。だからしっかりしろよっていうよりかは切り替えようっていうあそこすごい大きかったと思うんで。 Billiken Suns, I mean, it takes a lot of courage for them to come to New York from Japan. I love their unity. You guys come in, the cameraman ready, the uniforms all set, they cheer for each other. A lot of stamina. I mean, it's different. Amateur league, you have Korean Americans, Filipino Americans. I guess they focus more on conditioning. We focus more on lifting, heavy lifting, more focus on powerful moves. But I can see even KBL, it's all about conditioning, defense, things like that. They could probably be a little nervous because they're in a whole different country. Yeah, but I just love it. It's so hard to play against a team like that when they never give up. Intensity is high. They're moving around. They're calling plays on man-to-man offense. Yeah, I think it's great overall. They were really quick. Their stamina was amazing. I cannot believe how fast they were running, how long they were running, how hard they were running. They have some really good shooters, but their movement, they got really good plays. They screen for each other. They move the ball really well. Amateur league in Asia, they only focus on team ball. So you see all team ball, right, off the screens. But in States, it's a lot of isolation, one-on-ones, team ball, which is the number one thing. But in America, it's more ISO plays too. If they can focus more on ISO plays, if they got double screen on the best shooter or things like that, that should work out.
なんか俺がやりたいのがやっぱやれてないよね。アタックしようアタックしようって言ってたんだけど、やっぱどうしてもゾーンだったのと、フィジカルに結構やられてなかなか中に行けない部分があって、一番悔しかったのはあんだけ後半シュート入っててほぼほぼスリー入ってたけど、やっぱその後半のラスト1本のシュートを外してるし、たまたま岡田がねベンチもう一回やって延長になったけど、最後の延長の勝負どころは今度ボールもらえないで終わったから、それが俺はもう一番悔しい。なんか何本決めててもやっぱ勝負どころで決めれないと意味ないと思うし、やっぱ絶対勝ちたいですね。それがもう一番悔しい俺は。